Аҟәатәи 10-тәи ашкол аҭоурых беиа амоуп, араҟа аҩышьеи аԥхьашьеи зҵаз, адыррақәа рымҩахь раԥхьатәи ашьаҿақәа еихызгаз аӡәырҩы Аԥсны азы ихьӡырҳәагахаз аушьҭымҭацәа ракәхеит. Акымкәа абиԥарақәа еиҵазааӡахьоу абжьаратә ҵараиурҭа сынтәа аиубилеи азгәарҭоит. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа. 160 шықәса хыҵит шәышкол гәакьа. Нестор Аполлон-иԥа Лакоба ихьӡ зху 10-тәи ашьхаруа рышкол иахьа аныҳәа ду амоуп. Убас иахьеиԥш, еснагь ҳаиқәшәо, ҳаибабо, ҳаибаныҳәо Анцәа ҳаиҵалап. Шәара ишәзеиӷьасшьоит уаҵәы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы ԥшӡала имҩаԥыслаат. Аҵыхәтәантәи аԥышәарақәа шәаԥхьаҟа ишьҭоу, уигьы қәҿиарала инашәыгӡо, шәылшарақәа иаҳа-иаҳа иазҳауа Анцәа ҳаиҵалап. Аԥсны абираҟ ашьҭыхрала ихацыркыз аусмҩаԥгатә аҿы рҽеиҭныԥсахло ицәырҵуан аспорт, амилаҭтә кәашара, ашәаҳәара уҳәа ашкол аҿы иаԥҵоу агәыԥқәа ирылоу аҵаҩцәа. 1859 шықәса рзы аурыс император Александр Аҩбатәи иусԥҟа инақәыршәаны Кавказ ашьхаруаа рышколқәа раартра иалагеит. Аҟәа ашьхаруаа рышкол 1863 шықәса рзы иаартын. Ашкол Нестор Лакоба ихьӡ ахырҵоит 1923 шықәса рзы. 100 шықәса ҵуеит аԥсуаа рҵеи лаша Нестор Аполлон-иԥа Лакоба ихьӡ ахуижьҭеи. Сынтәа 130 шықәса ихыҵит Нестор Аполлон-иԥа Лакоба. Иара убас ааигәа иазгәаҳҭараны ҳаҟоуп ҳжәытәтәылатә еибашьра 30 шықәса ахыҵра аныҳәа ду. Арҭ арыцхәқәа ус баша еиқәымшәазар акәхап. Дырмит Гәлиа иоуп раԥхьаӡа акәны аԥсышәала аҵара ари ашкол аҿы аԥшьгара ду ҟазҵаз. Аҩбатәи Аԥсны Ахада Багаԥшь Сергеи Уасил-иԥа ари ашкол даушьҭымҭоуп. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчараз игылаз рхыԥхьаӡараҿ иҟан 10-тәи ашкол аушьҭымҭацәа, урҭ рыхьӡ кашәара ақәым. Ҳара ҳаԥсуа ашкол ҳақәныҳәоит, иахьа ҳара насыԥ ҳамоуп, уи ҵәахым иаҳҿықәыҳәҳәеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.